Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Chibai. Tuni program ding ahihleh BJP sorkar Biren makaih in a, tuma in a singtang mite a ding Tribal Museum bawlna di ana pekhia chih i za a. Huai toh kisai i Lamka khokim leh kiang a nam tuamtuam tengkhawmte'n leng hiai kha ana tangkhai hi chih kha a kithei a. Manipur ah singtang mi nam tuamtuam nam 32, 33 chiang bang kha pekhia hi dan in a kigen a. Huaiziakin a tuni'n a hiai STC in ana bawl hiai Tribal Museum kong mahmah tu ka hi ua, tua leng tuna hiai ka kiang ah heutupa Pu B Dongzalian, amah kha STC President ahi chih kha i theih chiat sa himahleh a thakin i introduce ding a. Hiai Tribal Museum toh kisai kha tuni'n a Pu Lian toh houlim le chi hi. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a na tungah kipahthu ka hon gen a Pu Lian. Kipak nge kei zong. A masapen ding in a hiai Tribal Museum a hong piankhiat dan i chi hiam maw. I bangchibang a hiai bawlna di sumte hong piang khe thei maw ka chih non gen thei diam? Hi a hong pian dan hi Pu Biren in hi khatvei recognized tribe teng hi ei Manipur a om teng maw. Imphal a hong kou a, huteng ta a hi kimuhkhawmna ang nei a, presentation chi tuamtuam neucha za pia. Huban ah hi Tribal Museum khat hi bawl lei hoih ding hi chih maw. Huai hi amah in preserve ei singtang mite i pu i pa vanzat haw maw. Tuni hun a eite'n zong thu khat a kimamawh khollou bang sim ahih vang a la poimoh khonung a dingte kepbitna ding khat bawl lei hoih ding ahi a chi a. Huai hi hong ngaikhawk a, amah in ang sepsuah tou in ka thei ve. Oh, i hiai bawlna ding in a bangzah khong hon sanction zaw a leh? Ang sanction ahi 10 lakh 50,000 a chi a. Tuni hun in a sum ang piak khiat chet uh ahihleh kou in ka muhdan uh zong kibang khollou hi leh kilawm in. Kou a bang chu first installment a lakh 5 ang pia ua. Huai in kang pan ua. Huzoh in lakh 4 ang pe kit a, lakh 9 maw. Tuin lakh 1 leh kim la di in sam a. Tun ka delh lellel uh. Oh. Final bill chih dan deuh in maw. Huailou in a, i tua lakh 10 leh sing 5 maw. Sing 5. Huailou lakh 5 dang hon piak beh di chih khong ka na za, huai kha thu taktak hia leh? Thu taktak chu kilawm hi a, CM khat in chu a genkhia amah, thu a genkhia khu sem zel ahi a chi ua maw. Gingta top mai nin hong pe din. Imphal a tu malam in ka va kimu un zong ken chu ka gen a. Hong pe kit in lan. Huchia rek haw bawlna di maw, van haw koihna ding bawlna ding a chi ahi a, huchia hiai dailenbu haw a kibawl a maw, hu haw zong a bawl lou zong a om a, hu khu ama ang piana chu um khalou, dailenbu. Poimoh hi a, a kichia additional in ka na bawl ua. Huchiin additional fund zong pia a chi a mai a hong pe din ka gingta ken chu ka kinemna lai. Ngen zong ka va ngen ngen mai a ken chu. Lungtunhuai taka bawl zoh hi ding in a na lamen hia leh, hiai kha? Hu khu chiang hileh chu tun a mun hi a leveling bang kibang khollou maw khenkhat a. Kou a bang gen sau zual leng hi khu hi a nuai lam hi feet 4 kivuh ahi a maw. Feet 4. A dung lam hi feet 42, a vai lam 33 a ka bawl uh ahi a. Lian simpi ahi a. A mai lam chu a design amau deih dan chet hin a nung lam pen a kawi lep lou ua maw. Hu khu a deih lou in kon chu ka la zang zitzet ua. A gam mang louhna ding in chin. Hu khu tun lakh 5 hong pia beh leh chu hi art feeling maw hi in mai teng. Hoihtak in feet 2 bang in hoihtak in hi kawlsuang nen haw kisung leh maw. Hu haw toh hileh a sung a rek haw toh hileh kilawm hun thou na daw ka chi sim ve. Deih bang chet chihna ding in chu tampi lut din hi khu chiang chu et theih ding in kizou thei din ka gingta ve. A inn chiang chiang maw. Tua Biren makaih BJP sorkar in a hiai bang a Tribal Museum nam tuamtuamte chiang piak mawk kha bang tupna tak hi din na gingta leh? Hi khu hi a hoih gel din ka gingta ngot mai a maw. Eite'n zong tuni hun in i pu i pate vanzat hoh hi tuni hun in hichi'n mang hiaihiai a, tehkhin thu in bang, nidang in lelpi i chihte bang maw, um nawn lou ahi a. Huchi i vanzat uh chi tuamtuam i puan bawlna uh hi, mui chihte vel hoh bang maw, hicha thil hoh a dangdang hi, hu hoh mang hiaihiai ahih chiang leh hu hoh khu kepbitna ding i pu i pa a maw, hu hoh, huchi leh ei a singtang thau chih bang, tei chih bang hoh maw, lum i chih hoh bang i na nei ve thou a maw. Hu hoh khu preserve chi mai ni, kepbitna ding chi deuh a chu en zong ana kingaihtuah in amah in zong hoihsa a, a hong bawl khia din a hoih lam in ka koih ngot ve ken chu. I hitam a khen in a gen chiang ua lah, i hiai kha tribe tuamtuamte hon khen dalh utna hi chi lampang khong a ana vek bang om kha sek maw, social media khong bang a kha i et leh maw. Huai in a, nang huai din a na gingta e chih bel nam tuamtuam a diak in a Lamka lak bang a kha hiai museum a i koih dite en leh, i lelpite, i sengpi, i tupite kibang vek maw. I simtete sengpi chi tuam deuh ahi chi om khollou di chi maw. Paite a hong tawng kibang thou di. Hileh i nam puan uh kha a hong tuam deuh maithei. Huai hihna i huai kikal teng om in chin bang a hiai toh kisai na ngaihdan a. Kei ngaihdan a chu hi khu hi, a nam i ham uh tua nang Paite ham zang, ken Simte ham zang kibang ta maw. Ken chu hi a tuamtuam ang pian a hoih ka sa mai a. A tuamtuam a ang pian a i kibatna uh hong kilang lel di maw, hong kilang petmah ding. Huchia i tuam louh dan uh maw, hong kithei chet di hi. Huchi zawng a ka la ahi a. Hi khenkhat in chu chi mai hi khu ei teng khu a tuamtuam a hicha, inn tuamtuam, museum tuamtuam ang pia khu a khen dalh sawm ahi chi pawl um mahmah. Hu khu i, huchi'n ngaihtuah leh, uleh zong eite'n leader te'n hi positive ta i la din. Hoihtak i museum ing zoh di, van teng ing khop ding, ing khop ding in, ing koih chiang vai. A tangpi 95% kibang din ka koih ve. Huchia unau khat i hihna ta maw, hong kilang ding. Hukhoi in hi ei a dia unity hong pe ding, hatna, kituahna, kilemna hong pe zaw ding ahi chi ka gen ut a. Puan a chu design siamsiam in maw. A ne design, hong design di un, a bawl tamtamte a hong tuam di men. Khat nam puan a official ta kizang ahi, Simte ta ahi neu khat a tuam deuhdeuh ka chihna chu pasal in maw. Simte nam puan laisan ka nei va maw. Numei a Simte puan dum. Huchia khangdawngte a khu khangthah puan, Simte khangthah puan a kichi a maw. Hu khu toh santeli ni chu a tangpi ni zang khawm va. Huteng hi mai in ka thei a. A hong kikhiat geihna di chu Simte puan laisan ka chi uh pasal chauh in a silh maw. Hu khat hong tuam inte, a dang chu kibang din ka koih. I a omdan khat ei lawi kha a nam tuamtuam hi lele i kikhaikhopna uh bang tehkhinna dia Zomi bang ana om, Kuki bang ana om maw, Hmar hi na, Mizo chih bang maw. A huai dan ahihna, hiai dan a nam tuamtuam hon piaksa huaite through a Zomi Council i chih hiam khong in a museum khat ana bawlna di a piak chih khong kilawm zolou hi ai diam bang chi ang bang na ngaihdan. Tua na gen khu chet hi, hua a mi zatte ang sawl a maw, Pu Biren in, MPC a kimuhkhawmna kinei a hua zong nasatah in a kisungkhawm a, ei hi ham khat zang, i ham chiat uh kizang in kihe tuah maw. Hua zong ka chi va, a chih leh, tua ang piak khiat di sum tengteng hi gawm nin khat in, mun khat a kibawl leh chih ngaihdan hong pawt ahi. Crore 2 vel bang 3 vel bang hong pia henla mun khat a Lamka ten lam ni hong kichi. Khenkhat in hong pe ta leh khoi mun a lam di chih a hong question hong om pai maw. Tun ei lam a hi Lamka lam deuh chi mai ni hi lam a a lamna di mun mang khoi ta hong hi di e leh chih a hong chi question maw. Kikhian ang Tuibuang lam a lam lei la, chih khat hong ngom pai. Hi Rengkai lam, Saikot lam a lam lei. Chih dan khat a question hong om pai maw, kikhiatna khat a hong om pai a. Kon zong ka sung khawm ua hu khu. Hu pen khat um thei mah hi chih zong maw. A hong te ngeingei in zong, khoi mun a na bawl di ve leh hong pia uleng chih hong sep lut pai uh maw. Huziak hi ei lam hi, a bang a bang hileh hi kongkal a hi gen sau chu uthuai lou. Mun khat a lam chu deihhuai na zen pi maw. Hu khua zong khoi mun lam a lam di chia hong kibuai pai ahi a. A tawp in chu, aw le, ang suggest bang un a tuamtuam in kilam phingphing mai nu. Kang chih tha kit uai. Tua na gen chet khat a lam sawm. Kisawm mah a ve. Ahih vang a, khoi mun a lam di chih a hong hih chiang a. Hu khua hi, i lungneu nau ka chi mai ding a maw. I pichin louh nau khat a khoi khoi lam lei zong ei a hi a maw, chi thei leh hoih ding a. Ana kichi thei lou in a tuamtuam a kibawl phot a hoih ding koihna lai in hi zong. I tawndan luite kepbitna hi a maw. A hoih a khangthakte tamtak in leh i tawndan ngeina. Huai a nidang lai i pi u pa tawndante kha ana kithei nawn lou chih bang hun khop om maw. Nang a Simte as a president of i Simte Tribe Council maw. I bang a Simte tawndan hiai kepbit dia hoih dia ka hi na chih khenkhatte non gen thei diam? Hi khua hi kou a, tuni hun in, hi cultural lam maw. Hi zangkhai lam a hong gen zual leng. Hi kithuam dan maw. Ahi, tuni hun a kepbit dia hoih ka sah petmah chu silh leh ten lam haw khu tuni hun in eite'n i puan uh haw bang kizumpih maw. I nam puan uh. Hi haw khu hi a hong poi mahmah a ve ua. Huchiang leh khoi teng a i chian bang a i culture hi chiang in hi, hu a lui mah khu kisena ki modified dah hen lan maw. Mou leh thai i kilah chiang zong hu a lui mah khu maw. Hu haw bang i tawndan uh sial hi zat, sial sagih chih haw bang maw. A sum a dangka na kisim lou. Hu haw bang kikembit hen lan, i nop ni, i dah nin, i zatte uh tuni hun a, a tangpi in kei ka pate haw in ana gen uh hi, tuni hun a, puzu khol i chih haw bang maw. Hahta bawl di i sahkhuana toh zong kikalh lou maw. Huchiang ni taptal kut kizang ve uhi a chi ua maw. Hu haw bang la tua zong koiman bawl nawn lou. Taptal chi lei lou huchi ta a vat nawn lou maw. Business a i kilohfa lam a kipai ta in. Hi haw bang kut neuhneuh hi haw kikembit leh hi chih i hoih ka sah mahmah hi a. Mou leh thai kilana i paipih gige uh i tawndan haw maw. Hu haw hoih ta in kikembit tou leh chih hi ka deih thupi pen hi ahi haw. Hiai sung a la, bangbang hong kikoih dia leh na zoh chiang un a. Hi khua hi tun, ken hi ka koih di chih neuhneuh a hong ka donate di chih bang a hong om a maw. Tun i lelpi bang, huchiang leh kou ka sung va zong a department te om a, arts and culture te maw. Hute mohpuakna a kipia a, hute'n a poimoh a sah sah te uh hong hawl tou hen lan maw. Hu khu hi ei van zat lui a muh dandan uh chu koih dia maw. Kisingsa chu ka ve ua. Oh. I maban bang leh election mai toh a nawn di hia kum nawn a kha, MLA election a om di hi ta maw. Tu chiang bang a leh election kha a thawm ging hong ngaih sim hiaihiai ta, hong ngaih tou semsem di ta maw. Huai na STC na hiai MLA election toh kisai a panlakna sawm dan uh om hia? Hi chu a koi a bang hileh, i khua i veng i tenpihte thawm zong ki en in chin maw. Hun paisa a ka na bawl dan va chu Simte te hi headquarter, block, unit chi in maw. Nam STC, Simte Tribe Council headquarter in hi final decision a bawl a maw. A block te leh a unit makaite kaikhawm in maw. SYO tanpha kou khawm in hi kho hausate toh. Hua tou khawm dimdiam a, neu khat piching deuh a. Intellectual ho toh kitou khawm in, koi hi leh a hoih dia chih bang ka kidong zel ua maw. A bi in tamna deuh bang Thanlon maw. Huchiang leh Singngat a neu khat ki um in Lamka hi a maw. Saikot a zong ka um kha suk ua. Hi teng ho a, a bial, a block te kikou khawm in, a unit te maw. Tou khawm a, koi hoih ding na sa uh chih bang ka kidong ua. Huchiang a amau ngaihdan ki en in, huchiang a zong, ei hoihsah pen a kai lou di. Bang ana hi thei zel. Mi support het lou, la en hupa hoih i sa. Huchi bang um in hi kongkal a hi a kibuai ve ua. Khenkhat in, a kaikai di bo mei niu a chi ua maw. A kai di zong kihe paipai ahi a maw, a tangpi in ei lam hi. Huziak a kaikai di bo, chih hi, ana kipaipih a, huchiang leh, i bo ngal chu, i support ngal chu kaisah sawm ana kitum ve ua. Tuni hun chiang a, a tangpi in hi, Thanlon leh hi Lamka hi, ka bawl khelh lam uh ka he si a. Ka gup teu chu tu tan a kai zatzat ahi a maw. Open a kiphuang zong um, phuang khol lou a sung a na sipkhian a na kibawl zong a um a. Tuibuang a zong ka unit teu a um a, amau un hi kai ding ahi a chih teu hong gen ho, ana kigum in tua incumbent ho maw. Hichi in a hong kai tou zetzet a. Nam tuamtuam tengkhawm i hihna maw. I nam makaite'n a, i bang a support tuam i neih kha hoih hi'n na thei hia? Hi a constituency khat a chu kihou khawm in maw. Kihou khawm hen lan, kigen khawm hen lan, hichi'n pai lei kichi leh chu ka na ut ahi a. A tangpi in hi election i chih chiang unau, nupa, maw, innsung khat zong ngaihdan kibang lou thei ahihna. Hong khonung gen kit leng Zomi Council a ka na puah lai hi ni hi. Free and fair election, gup tuam neih lou di chih ka na tuppih pen ahi a. Ka cabinet te toh, press conference hi chi dan in nei ding chi'n, nou zong na hong ngei uh ka gingta hua. Ka na kou a, siangsiang a, min paipih zou lou ding ahi, hu ho press conference ho neih ngai sih bang ang chi mai mah. Hun in kei chauh ka tou a, hun khop in hong support leh zong, kei chauh ka tou mai a ka gen mah a. Hu khu hi i sahkhuana toh zong kituak ahi mai, free and fair election. Zalen ta i deih uh vote chiat di. A voter te'n zong vote zuah lou di. Candidate te'n zong vote va lei sawm lou di maw. Na tup na ngim hong gen khia un lan chih bang ka na tangkoupih ahi a. Hu khu hi hong pai, khenkhat a chu Thanlon lah, Singngat lah a chu pai zou in ka thei si a. Hi Lamka chu pai mahmah in ka thei a. A tangpi buaisiatna zong om si a maw, huchiin. Hu khu hi free and fair election chu deihhuai. A kaipa dia zong hoih, huchiang a mipi a ding a zong maw. A deih ta uh a hong ching che chu lungtung uh khantouhna um in, ka thei deuh a. Huziak in hi, Lamka Thanlon hita leh Singngat hita leh Lamka hi tribe leader hoihtak tou khawm a. Free and fair election mah maw. Kipaipih leh chu sahkhuana toh zong kiton, tu khang a vote zuah, vote va lei chia chia. Zum a zum huai thil ahi. BC hun lai chi mai di. Tu educated leh Christian hihna toh kituak lou. Hong kituak ding a chu zuah nawn lou di, vote ho zuah lou a. Hoihtak free and fair election hi leh hoih pen din ka gingta. Ei mah ve. I tua na gen a hoih mahmah free and fair election kha i gam sung in a poimoh gige ahi a maw. Huai hi na tua maban election om dia maw. Free and fair election omna ding a nang lam a maw, panlak tupna om hia? Huchu, ka deih mahmah mai a, tuma lam in Zomi Council te, a koite teng toh kimuhna zong kinei a. Final set hi si leh zong free and fair mah hi leh hoih pen di maw, i dam pen di uh candidate te a dia zong maw. Damna hi pen ahi, chi hi, ka na gen ua hi khu hi free and fair election mah maw. Pai zou din ka gingta. Kon zong ka tum tinten a maw, kei bang ka tribe sung a, president ka hih vang hi pa vote di vote lou di chi het lou ding. Ka unit leh ka block te a om a maw. Huteng kou khawm ding in, SYO te toh, khohausa te toh. Hi ka office uh om ta a. Huteng ta tou khawm a, hoih ta, na deih, na muhdan uh, a kai di zong hi, a hoih ding a na theih pen uh maw. Hong gen un chi din, hu khua, hoih ka sah penpen uh, support chet mai di. Hu khua hi ka tup tinten uh hi e. Deihdan a vote khia di a tangpi paidan chu maw. Huai hong gen di un, a tamzaw deihdan chu ka paipih sawm ahi ken. I gamsung politics dinmun toh kisai a, hiai bang in a kikhekna om thei leh chi'n na lunggulh khenkhat om din ka gingta. I bangbang khong ahi dia hiai politics toh kisai a kikhekna, hiai tu hun in a hiai bang om ta leh ka deih mahmah na chih om tin hon gen diam. Khatna candidate dite khu a siangsiang a gen in Christian hong hi photphot hen la. Zukham ching lou. Pathian zahtak hong hi phot hen la. Huchiang leh a party va ginum hi leh maw. Huteng a hong ginum chiang mipi tung a a hong ginum un ka thei a maw. Hi haw hi khat pou a ding in khonung chia khat pou a tai chih haw hi ginum louhna. A mipi confusion maw. Lungmang batna tun giap in ka thei a. Hi mi chitah mah hong hi hen lan. Huchiang leh a mipi ngaina leh a gam khantouhna, khantouhna mah deih mi chitah hong hi uleh maw. Hu khoi hi kei tup tinten ahi a. Tu a i paidan va hi, kiheng lamdangna taktak um di i chih ahihleh chu a u a nau a sanggam maw. A nutsiat ngam ngai inteh. Bang haw ahi a i chih chiang haw a nutsiat ngam di chu. A u a nau khat singtang a posting. Tehkhin thu in. Kei MLA khat hi teleng, ka naute singtang a posting, school mu lou maw. Kai ngei lou. Hu haw hi sawl khe ngam mi hi hen lan maw. Doctor haw hi leh, SDO haw hi leh, staff haw himhim hi a umna chiat va hoihtak um sak thei maw. Huchiang leh khantouhna nasep haw hi tuni hun in i thei a Thanlon bial lam maw, tu malam in WhatsApp a hong kithang vengvung i thei a. A bial va na kisem haw hi hoihtak enkai thei maw. Government a hoih a, fund hoih pipi tunin lampi bawlna PMGSY haw maw, i zang va, huteng haw bang. A nasep uh huta na kisem chi mai lou di. Hoihtak etkai di uh. Ahi di bang ta in a sem ei, hun kipe sungin a zou ei, chih haw hoihtak etkai detdet hi hen lan. Hi tuni hun a, contract school chih haw, a dangdang maw. Government in hoih pipi ang bawlsa haw ahi, a fund zat a hong kisanction toh, a kibawl dan, a kitu a i chih bang. Enkai det thei mi, a mi it leh ngaina hi hen lan. Hi thil haw himhim hi, tun a tehkhin thu a IAY i chi maw. Hu haw bang. A lang va hawm, khoi a kilam e tua ni hun a maw. Hu tanpha en detdet thei mi hi hen lan ngai kho. Hu hi leh chu khantouhna change hong um din ka gingta himhim a. A tangpi in mi zousia sulungkim zou lou di chu. Education maw. Huchiang leh, damtheihna lampang maw. Huchiang leh lampi. Hi haw hi teng bawl lou leh zong hun mahmah hi vo. Government fund a lut khu ahi bangin kizang chet leh. A zang lou koi contract in koi bang hi leh zong hu khu, bialtu MLA minister ten maw. Counter ngam chet hen lan, a cabinet a, a CM a, hoihtak in hu khu en zui thei paipai uleh. Hu haw hi deihhuai ka sa. Party toh kisai in a, tu leh la, i Manipur sorkar vaihawm lel kha BJP ahi a maw. Bang a nang muhdan in a hoih hun toh hun na them a ban a leh party bang a pai di bang ki hi leh BJP mah ching tou leh i chi a bang a na muhdan. Hi khu hi ken huchi ta in, party lam hi ka hah comment ut het sia. Ei Manipur a hi a tangpi in politician hi si leng zong neu khat ka muhdan ahi central government. Tu penpen hi i zui sohsoh mai a maw. Tuni hun a ei gam a bang chi zual ta leh three bill lai in MLA te in a mudah mai a maw. Huai BJP a hong hat a, BJP sakhuana toh kituak lou chi pumpum in Delhi a hat leh Lamka hat hi mai maw. Huchi ahih ziak in hi central government hat hat pen chu Lamka zong hat din ka gingta mai ka chi. Huai maw. Kipahhuai, tua nang kha STC president tua tam pu lellel na hi a. Nang hiai na tam puak sunga na sepsuahna neite maw. STC a dinga, simte mite a dinga, hiai banga kalsuanna nei ka hi na chihte, khenkhat non taklang thei diam? Simte sunga hi kei, tutung in hi, Covid ziak in bangtak zong ka bawl zou chet sia, ka paidan tangpi uh ahihleh executive maw. Teng hoihtak, tu chiangin ka lem tuah a. Block hi Thanlon bial a kitel zou ta ua maw, sorry, unit teng. Huai kou duty chu, block va phuh dia hi a. Hi Covid ziak in hi a tangpi in bangmah ka hih ta dih si ua maw. Government in mi kikhop khawm hi awilou phot ahih chiangin, huchiin ka khawl dingdeng ua. Annual fund hi, ka hih ngei tangpi un, ka hihsah tou ta dih a. Hun paisa a neu khat a tuam deuh, ka na hih kha sun a ka theih uh chu hi, Jubilee maw, simte nam a ding a. Diamond Jubilee ka na hih ua, souvenir ho toh maw, ankuang ho bang i pu i pa in thupi a ana theih, gan sial bang ana that in maw. Huchiang leh traditional ta in hukhua hi, ka hih thei ua. Hukhua hi ahi pen mai a, hi neu khat celebration lam maw, kipahna thil lam a. Huchiang leh tuin hi museum kang bawl ua. Hulou deuh ahi a, hi lam a hi, nidang in SYO hall i chi a, ka General Assembly un, hall hi nawnlou ding, simte in chih ding chi'n maw. Ka na thupuh dimdem ua General Assembly in, huziak in simte in kang chi ta ua. Hi khoi koi pou in zong simte in hong chihpih zing leh maw. Chih zong ka deih ua, a min kiheng ta Assembly thupha sai chi. Hi nung extension kang bawl ua maw, tuni hun in. Hi, MP Pu Thangsuah Baite hun in maw. Huai lakh 10 mang pia huchiin hi stage kang bawl ua. Hunung in, Honorable Minister Pu Hangkhanlian in 20 lakhs ang pe kit a maw. Hi a tung kang pe ua STC, SYO, KZP, literature chih ho maw. A dangdang ho office theih di kang bawl khe zou ve ua tun conference hall zong kang koih ua. Nam office, tuni hun in. Nidang a na om hetlou hi ka chi mai diam maw. Pathian lungsiatna zal leh ka cabinet te leh minister te, MLA te hong kithuahpihna zal in. Hi khoi hi office hoihtak kei period hun in chu kang sem suah ta ve ua. Tribal Museum hiai simte museum pen kha bangchik chiang in a hon khiat zoh hi din na gingta leh? Ei thu ahi se ahi a bawn a ei Manipur pumpi a tribal, recognized tribal teng a a kilam a maw tun. A tangpi in zou siang ta chi WhatsApp tungtawn in hi, CM group a, leaders group, community leaders group a maw. A ki um khawm ve a tangpi in zou siang ahi ta. Zan ni lam a WhatsApp a ka muh dungzui in chu September ha sung a hon khia di chi ahi a. Ken chu ka na ngen a, a bang hileh additional fund zong hong pe khe phot in i hong mai in, a sung a rek ho zong maw. Zoh siang ve di. I hon na ngal a hileh, a pumpi a maw, function thei pai di hileh. Chih hi ka na nget sawnsawn ahi a. Bang a chi di ve mah amount chu tu ha sung a zoh a tum, hon khia a tum sim in ka thei a maw. Kei a toh chu kikalh deuh a dia mah ken chu lang a zong hong pian lan hi a tuang ho zong hoihtak in hong zou khe ning rek ho zong maw, latrine ho zong hoihtak in zou khia in. I zoh khia inaugurate leh van ho zong koih di min zong a visit theih pai di. Chih hi kei deihdan chu ahi a. A funding pa thu thu hong i sim leh kilawm ua. I houlimna nuam a tawpna pen ding in a, hiai Tribal Museum toh kisai bang ahihkeileh tua i houlimna politics i gamsung dinmun toh kisai maw, huan a, i simte mite leh i houlimna netsaktute tung tua na gen ut omte non gen thei diam? Tuni hun a hi Manipur government in thil hoih pipi ang pia a, a party pen a tuam hi ta leh maw. Hichi in a hong pe tou zingzing a, hi khui hi ei Churachandpur a Christian umte'n hi, i Christian hihna sulang in, hoihtak in fund hong kipete, a zat di bangtak in zang lei chih ka ut a. Tuin kou a bang hichiang tan audit ka zou ua, Manipur government auditor te maw. Staff khat ka audit sak ua, hiai a et theih zing ding in a om a. Thil hi a bang a bang department hi ta leh, government in hong piakte hi hoihtak sepsuah di muh theih in um hen lan. Huchi leh hi min zong hong zahtak ding a. Huchiang leh hi tua i houlim na vel uah hi i TV te vel a i thugen ho zong zat theih ding leh, a gente'n zong implement zuizui maw. I thugen ho practical a zuih theih di sepsuah ding e ding hi hen lan. Huchiang leh maban a leader di ho zong, hi nam makaite hi leh, a politician te hi ta leh, a koi a koi, singting singnuai mi hi leh zong kithula tuah in, kihou dialdial in, aw nem tak in, i pastor te uh zong tel in, leader di ho hi hoihtak in, kou nam sung a di chon ka gen sia, Churachandpur pumpi a ding in chu, pastor te hi koi ten zong hi politician khat a hoihlou i tel kha hi leh, pastor te a dia zong hahsapi tun thei. Sakhuana lam zong hong subuai thei ahih ziak in, toukhawm in gelkhawm sipsip hen lan hi leh a hoih pen din ka ngaihtuah ka chi. Lamka Talk ten tuni hun a hi ngaina tak na hong na tungtawn ua, ka theih toh ka ngaihdan mawl tak khat a ka hong gen thei hi teng ahi a, na tung uah Lamka Talk te ka hong kipahpih mahmah hi. Tuabang thil hi bawl tou semsem un lan khantouhna tampi hong tut din ka gingta, Pathian in hong mapui ta hen aw. Kipak ing. Tuni a Pu B. Dongzalian, President STC toh i houlimna hiai teng hun sak ding a, a hon gen bang in a, i singtang politics toh kisai, ei singtang mite politics toh kisai a zuih ding a deihte bang kha a valid thei mahmah mai a. Huan a, hiai Tribal Museum toh kisai bang, thil tuamtuam omte siang tak a a hon gen khiatte kha, ngainatuten leng hoihtak a i na chiamteh uh a gintak huai a, tuni a i kihoulimna uh hiai teng in a i hun sak di. Kuapeuhmah na vek un om nuam.